Waktunya tidur. Jangan lupa pakai piyama dulu. Dan untuk semuanya akan dipersiapkan oleh mesin-mesin canggihku sendiri. Mulai dari pemasangan spray dan juga pemasangan bantal. Keren kan? Ini adalah ideku loh. Habis bantal aku tinggal berbaring aja. Dan tidak lupa akan ada selimut yang menutupi tubuh aku biar nggak kedinginan. Dan kemudian penutup mata biar aku cepat terlelap. Jangan lupa dong bonekanya dan matikan lampunya.